Photomètre. Photometer. Polygraphe. Polygraph. Glisser. Slither. Inconvenance. Unseemliness. Une touche. Fingerboard. Gentillâtre. Lordling. Réponse. Rapunzel. Maison de ville. Townhouse. Coïncidence. Coincidental. Galvaniser. galvanize, Horlogerie. Horology. Microcosmique. Microcosmic. Euphémisme. Understatement. Démosthène. Demosthenes. Un oignon. Bunyan. Étrier. Caliper. Chitine. Chitin. Nanti. Halves. Stupa. Stupa. Uranien. Uranian. Canoniser. Canonize. Cartographe. Cartographer. Cagnotte. Jackpot. Durable. Sustainable. Hétérozygote. Heterozygous. Maigreur. Meagerness. Protéanguillard. Olm. Polymorphisme. Polymorphism. Corvée. Corvée. Affranchir. Manumit. Marasme. Marasmus.
Réticulum. Reticulum. Un loup. passe, Néphrite. Nephrite. Amorose. Amaurosis. Fourmilière. Anthill. Abside. Apsis. Archie. Archie. Linguistiquement. Linguistically. Éclater. Erupt. Juxtaposer. Juxtaposed. Neurologie. Neurology. Non vérifié. Unverified. Tracer. vameuse, Bague de foulard. Woggle. Quadrille. Quadrilla. Mitose. Mitosis. Materner. mollycoddle, Stratosphère. Stratosphere. Désarçonner. Unhorse. Photocopieuse. Copier. Cèdre du Japon. Cryptomeria. Déprédateur. Depredator. Pétaloïde. Petaloid. Un bambin. Toddler. Angéliquement. Angelically. Baptistère. Baptistry. Empième. Empyema. interactif, interactive, Lucrèce. Lucretius. Planétoïde. Planetoid. Psychotique. Psychotic.